Oke geng, kita udah nyampe geng di Mampang geng. Bentar lagi kita mau jemput Queen sama Elsa geng. Jam lo dari bandara, ampun dah. Bunda, ampun. Kumaha damang, kumaha damang. Semanggi pulangnya lewat Semanggi. Ih, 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 iu. Astaga. Apa itu, Be? Siapa itu suaranya, Re? Ada PCR juga suaranya. Wow, lagi apaan sih? Nggak ngerti juga. Wow. Kok dia jualan bakso gede banget, ada mie-nya. Indomie lagi, Re. Gimana dong? Ini juga, ini pasti satu kelompok saudara-saudara. Keren sekali. Ada helm, saudara. Kita mau lewat mana ini, saudara-saudara? Saudara yang mana? Saudara yang mana? Tuhan senangi. Saudara yang mana? Saudara yang mana? Tuhan senangi. Saudara yang... Aduh, apa ini nyamuk semua di mobil sih. Saudara yang mana? Saudara yang mana? Tuhan senangi. Saudara yang mana? Tuhan senangi. Bisa aja. Udah beres. Saudara yang mana? Jangan nengok ke kanan, jangan nengok ke kiri. Saudara yang mana? Saudara yang mana? Ini marinir. Bintang berapa? 0549. Saudara yang mana ya? Yang mana ya? Yang mana? Saudara yang mana? Saudara yang mana? Tuhan senangi. La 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 la. Salah besar kalau kamu ke kanan. Bisa sih ke kanan, karena kenyataannya bakalan nggak ke kanan gitu loh. La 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 la.
Jualan mie ayam di HSB Jakarta, seharinya berapa duit? Punya tempat sendiri, warnanya biru. Itu di dalam siapa? Yang mana? Yang mana engkau senangi? Itu siapa? Yang lagi jalan kaki itu siapa? Kayaknya sepatunya mahal banget. Mudah-mudahan orangnya dapat hidayah dan rahmat. La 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 la. Lo. Masya Allah, semua kehendak Allah. Tim di atas buat bawa sepeda seperti saudara-saudara, tapi aku tidak tahu juga skur apa namanya. Itu bawa nasi buat siapa? Bawa nasi buat siapa? Ada bluebird yang di Mampang, tempatnya juga gede. Tempatnya gede banget. Riana. Dari jauh ini kok nggak maju. Wow, gas. Gue serem banget ya. Kamu kan bangga kali ya. Jam 11:09. Ada tempat yang kosong apa enggak? Mudah-mudahan ada. Stop. Enggak, aku juga punya jenggot pak, maksudnya gitu. Pak itu jangan salah nangkap deh. Masih
Sudah sampai Grapila, sebentar lagi nyampe. Ku kepengin makan mangga, mangga-mangganya siapa? Aku kepengin mangga, mangga-mangga siapa? Kok bisa mangganya manis? Aku yang mau beli, tapi dia lagi sibuk. Dari jauh ku kepengin makan apa? Kalaulah memang oh, sebelahnya Honda Yamaha rek. Wow, keren. Kamu keren sekali. Macet saudara-saudara, skip dulu. Kita terusin deh karena nggak macet kan. Kita terusin saudara-saudara. Itu re, aku pengen itu 300. Tapi aku tidak boleh ego sama mama aku. Mama aku harus beli motor, supermoto. Cek dulu. Salah rek kalau dibanting begitu, mana sih? Kok yape-yape? Sudah sampai. Sudah sampai di Yoshinoya, Noya Yoshi.
sampai. Kayak punya jalannya dia sendiri. Dia kencang saudara-saudara. Queen di mana Queen? Semangat saudara-saudara. Tinggal satu paket saudara-saudara. Ini dia saudara-saudara.